Mae ein testyn ni y bore yma I weld yn benod a ddarllenes I, rhai mynd I dyn nhw, sef penod 63 o lyfr y proffwyd Eseia, a'r adnod dan sylw yw adnod 1. Cwestiwn y proffwyd. Pwy yw hwn sy'n dod o Edom, yn dod o Bosra, a'i ddillad yn goch, y mae ei wisg yn hardd, a'i gerddediad yn llawn o nerth. Mae fi yw yn cyhoeddi cyfiawnder ac yn abl I waredu. Yr wythnos diwetha, fuon ni'n edrych gyda'n gilydd ar adnod yn llyfr proffwyd Ezekiel. Ezekiel penod 47. A buon ni'n edrych ar y dŵr bywiol. A reswm roeddwn ni'n gwneud hynny oedd oherwydd y garol enwog adnabyddus yng Nghymraeg ar gyfer heddiw'r bore yn Faban Bach. Ac mae yn y garol hwnna nifer o gyfeiriadau ysgrythurol at y Meseia. Un ohonyn nhw, y dŵr bywiol. Ar ôl y bregaeth, y bore Sul diwetha, a wrth siarad gyda rhywun sydd yn bresennol, fe gododd y cwestiwn ynglyn â madrodd arall sydd yn y garol, sef y cadarn ddaeth o Bosra. Tybed, os ni'n gwybod, os oeddwn ni'n gwybod, o le mae'r cyfeiriad yn dod. Ac felly roeddwn ni'n meddwl, o, bydde fe'n dda I ni y bore yma I edrych ar y cyfeiriad yna. Y cadarn ddaeth o Bosra. O le mae'n dod? Wel, mae'n dod o'r adnod sydd dan sylw y bore yma. Eseia, penod 63 ac adnod 1. A mae'n dda I ni edrych ar yr ymadroddion hyn. Mae'n dda I ni droi at y proffwydolaethau hyn. Darluniau hyn. Oherwydd darluniau ydyn nhw o'r arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Does neb arall gall hyn fod yn wir amdanyn nhw. Fe yw'r cadarn ddaeth o Bosra. Ac mae'r holl deitlau hyn, fel wy'n dweud, a darluniau, disgrifiadau hyn, yn dda I ni edrych arnyn nhw. Oherwydd y maen nhw yn helpu ni I ddod i'w ddeall yn well, yn dod i'w adnabod yn well. I ni moyn adnabod yn well, yn dydyn ni. I ni moyn adnabod ein ceidwad yn well. Ac felly mae'n dda I ni edrych ar y darluniau, y disgrifiadau yma gyda'n gilydd. Mae darluniau yn helpu ni. Ydyn nhw. Dyn ni ddim fod I wneud darluniau o Iesu Grist, nid yn llythrenol, nac yn ffigurol yn ein meddyliau ni. Mae'r ail o'r chymyn yn gwahardd yn ni. Weithiau ni'n clywed pobl yn dweud fel hyn, wel, wy'n hoffi meddwl am Dduw fel hyn. Neu wy'n hoffi meddwl am Iesu Grist fel hyn. Wel, mae hynny'n anghywir. Os mae pobl yn dweud wrthych chi, wel, wy'n hoffi meddwl am Dduw fel hyn. Wel, dwedwch wrthyn nhw, wel, da iawn, ond rwy ddim moyn clywed. Oherwydd mae hynny'n beryglus. Mae'n rhaid I ni fynd at y Beibl I weld beth yw darluniau y Beibl o ein ceidwad ni. Ac yma, felly y bore yma, mae gyda ni ddarlun arall o Iesu Grist. Y babi y Methlem, fe yw y cadarn ddaeth o Bosra. O beth all ni ddysgu
am hyn. Be sydd gyda ni fan hyn yw un ffigur, un person. A wy moyn i ni ddechrau trwy ofyn a ateb rai cwestiynau am y person hyn yn y weledigaeth mae Eseia yn cael. Cwestiwn cyntaf yw hyn, pwy yw e? Yr ateb clir yw mae e'n ryfelwr. He is a warrior. Ac y mae e'n dod yn agosach wrth i'r proffwyd edrych ato fe. A mae'n rhywbeth trawiadol am y person yma. Mae rhywbeth mawreddog amdano fe. Rhywbeth majestic. Rhywbeth sydd yn dyn i'ch sylw. Mae'r proffwyd yn goffa gofyn y cwestiwn, pwy yw hwn sydd yn dod? Mor fawr. A mae e'n dod o Edom. Nawr, Edom oedd un o'r gwledydd o amgylch Israel. Disgynyddion Esau. Cofio brawd Jacob. Dyna pwy oedd yr Edomiau. Ac roedden nhw yn elynion i Israel, yn gyson. A Bosra yw un o prif ddinasoedd Edom. Felly, gelynion Israel, mae'n bwysig i chi gofio hynny. Edom yn y Beibl yn cynrychioli gelynion Israel, the enemies of Israel, the people of God. A mae'r ffigur yma yn dod, ac mae'n amlwg mae wedi bod yn ymlaen, ond mae'n fuddigol. Ail gwestiwn, beth sy'n cael ei ddweud am y ffigur yma? Wel, mae'n dweud i fod e'n hardd ei wisg. Mae rhywbeth nodedig amdano fe. Mae rhywbeth anryderus amdano fe. Mae rhywbeth brenhinol am y person yma. Mae e'n dweud i fod e'n hardd. Hardd. Mae yna emyn i gael yng Nghymraeg gan John Williams Saint Athan. Dwi ddim yn ein llyfr ni. Dwi ddim yn cyneuon ffydd. Chwaith, mae wedi seilio ar yr adnodau hyn. Falle bod rai yn chi yn gyfarwydd ar geiriau. Pwy welaf o Edom yn dod? 1000 harddach na thoriad y wawr. Yn sathru dan wadyn ei droed, elynion yn lluoedd i'r llawr. Ei wisg wedi ei lliwio gan wad, ei seithau a'i gleddyf yn llym, ei harddwch yn llanw'r holl wlad, yn ymdaith, yn amlder ei rym. John Williams yn dweud fan hyn, 1000 harddach na thoriad y wawr. Bod yn ryfelwr, mae rhywbeth ardd amdano fe. Rhywbeth arbennig. Nid rhyw filwr dinod yw e. Mae'n ymdaith yn amlder ei rym. Mae rhywbeth am y ffordd mae'n cerdded. Dyw ddim yn edrych fel mae wedi bod yn brwydro hyd yn oed. Does dim gwendid yn perthyn iddo fe. Byddech chi'n disgwyl bod e'n edrych fel petai wedi bod mewn frwydr yn chwys i gyd ac yn edrych wedi blino ac yn sychedig. Ond na, mae'n llawn grym. Ac eto, mae ddillad a gwad arnyn nhw. Nid i wad ei hun, ond gwad yr y gelynion yma mae wedi bod yn concro. Trydydd cwestiwn, beth mae e'n gwneud, neu beth mae wedi bod yn gwneud? Ni wedi ateb y cwestiwn yn barod, mae wedi bod yn ymladd. Yn ymladd. Yn brwydro. Y gwaed yma ar ei wisg e. Mae e fel petai wedi bod yn sefyll mewn gwynrhyw, wine press, gyda'r gwyn arno fe, ond gwad sydd drosto fe. Mae wedi bod yn dial ar y gelynion, taking vengeance on his enemies, yn dyrostwm, yn dinistrio y gelynion. Pedwerydd cwestiwn, sut mae wedi bod yn gwneud hyn? Dau ateb i'r cwestiwn. Mae wedi bod yn gwneud mewn cyfiawnder
adnod 3, adnod 1, mae fi yw yn cyhoeddi cyfiawnder. Mae'n gwneud yn deg. Mae wedi bod yn dial yn gyfiawn. Nid rhyw unben gwallgo yw hwn, sydd yn caru tywell gwad. Nid dyna beth sydd yma, ond un sydd yn barnu yn gyfiawn. Yr unig un sy'n gallu barnu yn gyfiawn. A'r ail beth am sut y mae e wedi bod yn gwneud yw hyn ar ben ei hun. Sylwch ar hynny yn cael ei ail ddweud yn y drydydd adnod. Bym yn sathru'r grawnyn fy hunan, ac nid oedd neb o'r bobl gyda mi. Ac yna adnod 5, edrychais, ond nid oedd neb i'm helpu. A synnais nad oedd neb i'm cynnal. Fy mraich fy hun am gwaredodd. Pumed ar cwestiwn olaf. Pam? Pam y mae wedi bod yn brwydro? Pam yn mynd i fod yn ymladd? Eto, ife oherwydd rhyw bleser mae wedi cael mas o wneud hyn? A oherwydd mae'n hoffi dangos bant y gallu sydd ganddo fe? Na. Mae wedi bod mwyn gwaredu ei bobl, mwyn achub i bobl, mwyn iachau i bobl. Mae fi yn cyhoeddi cyfiawnder ac yn abl i waredu. Mae rhywbeth rhyfedd am y ryfelwr hwn. Mae'n ymladd mwyn dial, mwyn gwaredu. Ryfelwr yw e sydd yn arwr. Oherwydd mae'n dial ar elynion ei bobl. Does dim rhaid ofni y ryfelwr yma. Ond i bai eich bod chi'n un o'i elynion, ond os ych chi ar ei ochr e, does dim rhaid i ofni e. Ych chi'n gallu garu e a'i wasanaethu e. Newch ni fod yn glir felly, ffrindiau. Mae Iesu Grist yw hwn. Fe yw'r ryfelwr. Gai ddangos hynny i chi, prof i chi. Mae Iesu Grist yw hwn. Os ych chi moyn, does dim rhaid. Fi'n mynd i droi ar lyfr olaf y Beibl, llyfr y Datguddiaid, a phenod 19, Revelation chapter 19. Ioan y tro yma'n gweld gweledigaeth. Gwelais, chapter 19, verse 11. Gwelais y nef wedi ei hagor, ac weler geffyl gwyn. Enwau farchog oedd ffyddlon a gwir. Oherwydd mewn cyfiawnder y mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Yr oedd ei lygaid fel fflam dân, ac ar ei ben yr oedd diademau lawer. Yn ysgrifenedig arno yr oedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Yr oedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwad. Dyma ni eto. Ac fe'i galwyd, y marchog yma, ac fe'i galwyd wrth yr enw Gair Duw. Pwy yw Gair Duw? Chi'n gwybod pwy yw Gair Duw? Ydych chi? Yn y dechreuad, yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw. A Duw oedd y gair, a gwnaethpwyd y gair yn gnawd. Iesu Grist yw'r ryfelwr yma. Iesu Grist yw'r ryfelwr ar y ceffyl gwyn yn llyfr Datguddiad. Iesu Grist yw'r ryfelwr yma. Y mae Eseia yn gweld yn dod o Edom. Byddai llawer o bobl ddim yn hoffi hyn.
ddim yn hoffi y syniad bod Iesu Grist yn ryfelwr. Ond mae wedi bod, ac mae yn ryfelwr mawr anerthol. Ac mae'n hardd. Ac mae'n anfeidrol. Chi'n cofio? Salmau. Salm 24. O byrth, derchefwch eich pennau, ac ymdderchefwch ddysau tragweddol. A brenin, y gogoniant y ddaw I mewn. Pwy yw y brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. Dyna ni, yr un nodyn yn cael ei daro eto. Mae'n barnu, mae'n ymladd, mae'n darostwm. Pwy? I elynion a gelynion I bobl Sut yn gyfiawn ac ar ben ei hun. Does dim angen help arno fe. A pham? Dyma'r cwestiwn mawr. Ac mae'n gysur I ni mwyn gwared I bobl. Beth yw'r gwirionedd yma, ffrindiau? Dyma'r gwirionedd I ni'n edrych arni y bore yma. Os I chi'n Gristion y bore yma, mae gyda chi geidwad. Ond mae'n fwy na hynny. Os I chi'n Gristion y bore yma, mae gyda chi geidwad mawr. Ond mae'n fwy na hynny. Os I chi'n Gristion y bore yma, mae gyda chi geidwad llawn, nerthol, cadarn, sy'n mynd i'ch gwaredu chi o bopeth. Mae'n mynd I ddarostwm eich gelynion I gyd. I gyd. Mae'n ymladd ar eich ran chi. Gawn ni gymhwyso hynny nawr cyn bod ni'n dod I ben. Chi wedi bod yn amneddgar wrth I fi osod y sylfaen. Ond be mae hynny'n golygu I ni yn ymarferol? Gawn ni gymhwyso mewn tair ffordd cyn I ni ddod I ben. A fi'n mynd I roi y tair yn y negyddol. Bod nhw mewn gwirionedd yn gadarnhaol I ni. Rwy'n mynd I nodi 3 pheth dylsyn ni beidio a gwneud fel Cristnogion. Y peth cyntaf, dylsyn ni ddim dibrisio neu diystyried neu diraddio yr iachawdwriaeth sydd I ni. Dylsyn ni ddim diraddio neu dibrisio y gwaredwr sydd gyda ni. We shouldn't underestimate our Saviour. Mae Iesu Grist yn geidwad I ni os I ni'n Gristnogion. Ni'n deall hynny, dyn ni. Os yw Iesu Grist ddim yn geidwad I chi y bore yma, dych chi ddim yn Gristion. A'r neges I chi yw I dderbyn yn geidwad. Ond os I ni yn Gristnogion y bore yma, mae gyda ni geidwad mawr. Cryf, cadar. Dyma ergyd y dar. A dyma'n tueddiad I chi'n gweld. Ein tueddiad yw I beidio gwerthfawrogi. Pwy yw Ein ni'n gwybod ei fod yn geidwad. Ond ni'n gallu anghofio. Ni'n gallu colli golwg ar hyn. Falle dyn ni erioed wedi sylwi pa mor fawr yw Falle dyn ni ddim yn sylwi cymaint I ni dibynnu arno fe. Falle dyn ni ddim wedi sylwi cymaint allwn ni dibynnu arno fe ac ymddiried ynddo fe.
Yn gweld ffrindiau, ni'n gallu meddwl ein bod ni'n goffa cyfrannu i'n iachawdwriaeth. Ein bod ni wedi cyfrannu i'n iachawdwriaeth. Ond dyn ni ddim. Oherwydd fe yw'r un cryf. Fe yw'r un cadarn. Fe yw'r un sy'n brwydro dros ni. Fe yw'r un a frwydrodd dros ni. Ni'n gallu meddwl bod rhaid i ni gyfrannu trwy gredu a trwy edifarhau. Ond na, ein bod ni wedi credu ac edifarhau, fe oedd yr un oedd yn brwydro i gael ni gredu a chael ni edifarhau. Ni'n gallu meddwl unwaith mae e'n dechrau gwaith yno ni, bod fyny ni wedyn ni i frwydro. Ond na, mae e'n dal i frwydro ar ein rhan ni. Yr unig reswm i ni'n dal ati yw oherwydd mae e'n brwydro. Ni'n gallu meddwl bod rhaid i ni, bod e'n dechrau'r gwaith yno ni, ond mae lan i ni orffen. Ond na, mae'r un a ddechreuodd gwaith da yno ni, mynd i'w gwblhau e. Ni'n gallu meddwl bod e'n bosib, unwaith i ni'n dod yn Gristnogion, bod ni'n gallu cwympo i ffwrdd o ras. Chi wedi clywed pobl yn dweud hynny, yn deichi. Ond na, mae e'n grif, mae e'n gadarn, a dyw e ddim yn ei adael i ni gwmpo i ffwrdd o ras, oherwydd mae'n brwydro dros ni. Ni'n gallu meddwl bod e'n dibynnu arna ni i wneud i waith e. Weithiau ni'n clywed pethau fel hyn, ni yw i ddwylo e, a ni yw i draed e. We are his feet, and we are his hands. Chi wedi clywed hynny. Ond mae'r darn yma'n atgoffa ni, mae dwlu yw hynny. Nonsens yw hynny. Mae e'n brwydro drosto ni. Diolch am ei ddwylo fe. Diolch am ei draed e. Dyna'r unig reswm i ni'n dal ati. Ni'n gallu meddwl mai jyst athro i Iesu Grist, a jyst rhywun sydd yn ein harwain ni. A mae'n bell i ffwrdd oddi wrthyn ni. Ond na, medd y darn yma, mae e'n brwydro gyda ni. Dyw e ddim yn bell. Mae wrth ein hochor ni yn brwydro fel un cadarn. Fe yw'r arwydd sydd yn gysgot ar ein deheulaw ni. Pob dydd. Peidiwn felly â dibrisio ein ceidwad. Ond yn ail, o ran y cymhwyso, peidiwn â digaloni chwaith. Peidiwn â dibrisio, ond peidiwn â digaloni. Mae'n hawdd i ni yn diwedd. Mae'n hawdd i ni ddigaloni. I ni gyd yn ar adegau. Mae bywyd yn anodd. Mae'r byd yn dywyll. Mae'r byd yn ddrwg. Mae nifer o elynion gyda ni. Ac yn un wan. A dyle hyn ein cysuro ni y bore yma. Mae gyda ni waredwr cryf, y gelynion sydd yn ein herbyn ni. Mae ein ymladd ac fe fydd e'n feddigon. Pwy yw'r gelynion yma? Wel, allwn ni restru sawl gelyn allwn ni yn ein herbyn ni. Y drygioni yn y byd. Y pechod yn y byd. Y pechod yn ni yn hunain. Y pechod i ni'n gwybod amdano fe. Y pechod mae pawb arall yn gwybod amdano fe. Y pechod dim ond ni sydd yn gwybod amdano fe. Y pechod yna ni'n methu cael gwared yno fe. O besetting sins.
yn ein herbyn ni. Mae amgylchiadau croes yn gallu bod yn ein herbyn ni fel gilydd. Tostrwydd efallai. Gwendid corfforol. Ymosodiadau dieflig yn ein herbyn ni. Unigrwydd. Ansicrwydd am y dyfodol. Gyd yn ein herbyn ni. Mae'n hawdd i galoni. Beth yw ateb y byd i'r pethau hyn? Does dim ateb gyda'r byd. Alcohol, cyffuriau. Angofiwch amdano fe. Triwch eich gorau angofio. Dim ateb gyda'r byd. Beth yw ateb Duw? Mae fi yw yn cyhoeddi cyfiawnder ac yn abl i waredu. Wy'n gallu'ch gwaredu chi. Wy'n mynd i'ch gwaredu chi. Wy'n amlad dros chi. Eich gelynion chi yw ngelynion i. Ac fe fydda i'n brwydro. Ac fe fydda i'n trechu. Mae brawd gyda ni. Fel buon ni'n canu amdano fe. Beth bynnag yw eich ofnau chi y bore yma. Peidiwch â digaloni, oherwydd mae yna geidwad sydd gyda chi. Sydd ddim yn eistedd lawr, ond mae'n brwydro o'ch plaid chi. Ac mae'n mynd i goncro. Hyd yn oed y gelyn olaf yna. Ac mae'n elyn ofnadw yn dydi e, marwolaeth. Sdim ots beth mae'n cymdeithas ni'n dweud. Mae marwolaeth yn ofnadw. Mae e'n elyn. Ac mae'n mynd i godi yn herbyn i gyd. Ond mae hwn wedi brwydro yn erbyn ein gelyn ola ni hefyd. Ac yn fuddigol. Brawd cadarn, o'n i wedi canu. Brawd cadarn yn y frwydr. Chi'n gweld hynny? Yn y frwydr. Mae gyda ni yn y frwydr. Fe geidw i frwydr gwan. Ie, ni'n wan. Ni ddim yn mynd dros hynny. Yn dirion dan ei adain. Fe ddaw a'r llesg i'r lan. Mae'n emyn arall gyda ni yn y Gymraeg. Neu atgoffwch chi o hynny. Capten mawr ein iachawdwriaeth, wylaf yn y frwydr hon. Rydw i ffind o'r emyn. Capten mawr ein iachawdwriaeth, wylaf yn y frwydr hon. Holl elynion a'i ddiweddi'n gorfod plygu ger ei fron. Dyna ni. Mae gyda ni gapten, gyda ni, sydd yn ymladd yn erbyn y pethau yma. Yn y pethau hyn i gyd, medd Paul, yn Rufeiniaid 8. Yn y pethau hyn i gyd, yr ydym ni yn fwy na choncwerwyr. Sut, Paul? Yn o'n i'n hunain? Na, trwy'r hwn. A'n carodd. Ac felly peidiwn â digaloni. Peidiwn â dibrisio. Peidiwn â digaloni. Trydydd ac yn olaf y bore yma. Peidiwn â distewi. Peidiwn â distewi. Let us not be quiet. Let us not be silent. Peidio bod yn dawel, oherwydd mae gyda ni waredwr, cryf. Mae gyda ni'n cadar sydd yn ymladd o'n plaid ni. Peidiwn ni fod yn dawel felly, gyhoeddi e, i ddweud wrth bobl, i bregethu e, ond i ddweud wrth bobl eraill amdano fe. I'w gynnig ei bobl, i ddweud wrth bobl eraill, wel drychwch mae bywyd yn anodd, a mae bywyd yn ddiflas, a mae yna rhegioni, ond mae yna un cadar ni gael. Sy'n hyd yn oed yn gallu chachub chi. Ond peidio na fod yn dawel yn yr ystyr yma chwaith. I beidio fod yn dawel i alw arno fe. I weddio.
Os mae e'n gadar ni a chai, os mae e'n gryf y bore yma, os mae'n drech na'r holl elynion, gallwn ni alw arno fe. Gallwn ni fynd ato fe a'n cwynion. Gallwn ni fynd ato fe am gymorth. Dyma felly reswm neu anogaeth i ni i barhau mewn gweddi. I barhau i weddio fel eglwys, ond fel unigolion hefyd. Oherwydd ni'n dod at un cryf. Un cadar. Un sydd yn brwydro. Ni'n gallu gweddio fel Williams Pantycelyn. Guide me, O thou great Jehovah. Pilgrim through this barren land. I am weak. I am weak. But thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. I ni'n gallu gweddio eto gyda Williams Pantycelyn fel wnaethon ni ar ddydd Mawrth. Marchog Iesu yn llwyddiannus. Gwisg dy gleddau yn wasg dy glin. Ni allai ar dy wrthwynebu. Chwaith nac uffen fawr ei rif. Mae e'n gallu. Felly ni'n gallu galw arno fe. Mae dy enw mor ardderchog. Pob ryw elyn gilia draw. Does dim angen neb arno fe, ffrindiau. Neb. Mae'n ddigon cryf i fod yn fuddigol ar ben ei hun. Fe all newid y sefyllfa. Ni gyd yn poeni am y sefyllfa yng Nghymru ar hyn o bryd. Ond mae Iesu Grist yn ablu newid. Ni'n credu hynny? Ni'n dal ar hynny. Mor wael yw pethau. Mae dim ond yn cymryd munud iddo fe. Fe all e ddod a newid y sefyllfa mewn munud. Falle eich chi'n gweddio am rhywbeth. Falle eich chi wedi bod yn gweddio am rhywbeth am flynyddoedd. Rhywbeth. Does neb arall yn gwybod amdano fe. Daliwch ati. Oherwydd mae e'n erthol. Mae e'n y frwydr. Dwi ddim yn rhy anodd iddo fe. Falle chi wedi bod yn gweddio am rhywun. Rhywun yn y teulu, efallai, i ddod yn Gristion. Daliwch ati. Oherwydd mae e'n gadar. Ac yn agl i newid pethau. Felly, peidiwn a distewi. Peidiwn a dibrisio. A pheidiwn a di galoni. Amen.